Odogwu, business dey o. Which business? Leave that thing. I dey tell you say business dey, so you no trust me again. I say business dey. Which business? You wan sell your land? No na. You wan sell your papa house? I go sell my father house. That your kabu kabu motor, you wan sell am? I no dey do business with people like you. No, Odogwu, see, I get chicken lap for sale. I no understand. I no dey for that poultry business. Like this, chicken lap. Chicken lap now, you suppose understand. You mean gun? Confirm. Yes, I. Which kind of gun be that? AK-47? No. Double barrel? No. Pump action? Mark 4? You see this one? Na pistol. I even think say na better gun wey unknown gunmen dey carry. See, leave that thing, make I tell you. You see this gun? Na im dem take kidnap Chibok girls. Till today, they never come back o. My gun, na me sell am for them. This my gun. If they shoot am here, fire go catch everywhere. No be that one wey police people dey use o. No be that their 50 50 naira gun. If you buy this gun, eh, you know say na me sell am. No wonder. Since when dem kidnap Chibok girls till today, we no dey hear their story again. They never come back! Because na me sell the gun for them. Go ask anybody for this place. Even the one wey unknown gunmen dey use, na you sell am too. Na me sell am. Na im make dem no know who sell am for them. No wonder. As I dey tell you say na me be the unknown gunman, no go tell person o. And this gun na pistol. Na pistol. I go like am. Make we do business now. Make we do business. Na now wey you dey talk wetin dey. The gun na how much? Just 10,000 US dollars. Nne, you know say since when Nigerian naira crash, all of una dey climb for dollars. Leave am, I go give you 2,000 dollars. No, na. Ah! You know say this thing, this gun, me, I don dey plan am. I know say na you go pay me well. Na im make I come meet you. See, make I tell you, na Odogwu you dey do business with. Anybody wey dey do business with Odogwu no dey regret am. If you see, make I tell you one thing. You see me, see, if you look well, you go see grey hair. Na wetin my people, my forefathers dem gather give me. Say, no, don't go there. No fear. No, but I go give you 3,000 US dollars. No, no do that one. Just give me 8,000 US dollars. No stop for there. Na Odogwu you say e be o. Do me well. Na dollar na we dey use buy you. No be naira. Odogwu. Since when naira crash, all of una don jump enter dollar. See, make I give you 4,000 US dollar. I no dey price pass like that. If you no go gree, leave am. You see this thing? Na business wey I arrange, you know say na you go pay me well. So, make we leave am like this. Just give me 5,000 US dollars. I hope you dey collect transfer. I no dey collect transfer. Na cash. You know, as Nigeria rough now, we no dey too carry dollar dey stray for street, but as I can see what I can do. Yes. Na business we dey run. Leave my pocket. The cash don reach, how my I tell you say my oga boy go bring am. No, no dey fear. Na me dey do this thing. Who dey fear you? No dey fear, no dey fear. Leave that thing, I no dey fear you. One, two. Just wait. No dey follow me count now. I count my money. One, two, three. They go bring am. I need that gun. Sharp, sharp. I get operation to go with am. You see that operation? You go win am. Just don't worry. That operation, I father say na my gun. See, I no dey do business wey gain no dey come out o. Gain go down. If not, your body go involve. Even your blood go flow. Ewe. No worry. The gun dey come. Just How many minutes I go give you? Small, small hour. Small, small, Send am come. Small time. Na you be my boy? Yes. I hope the groundnut dey inside. Bring am come. Na good guy wey him be. Cool business. Confirm. Well, I greet am for me. Or I go put am call. No wahala. This kind business, I dey like. Correct. I don join the unknown gunmen now. I see my own gun. Na paper be this now. This one na groundnut now. Sir, no be groundnut, na bullet wey I hold am now. How come now? Emma, you go hear am for my hand. Hello, Emma. Shebi na the gun wey I order be this? This thing na some paper wey I dey see here na. Which kind thing be this one na? Wetin I wan carry groundnut do na? This one na groundnut. Emma, person no dey chop my money for this town o. Na Odogwu na you dey joke with o. I go show you who I be. This time na me and you. I go come for you. Odogwu, ah, Odogwu, Odogwu, yeah.